Halo teman-teman, kembali lagi di channel Devan Redawa. Jadi di video kali ini saya mau beli kandang jemur yang seperti ini ya. Jadi kandang jemur ini saya kekurangan tempat. Ini kan baru 1, 2, 3. Ini sebenarnya kandang buat nerbangin. Saya pakai buat jemur, soalnya saya kurang kandang jemurnya. Ini cuma ada 3 ya. Yang kemarin itu diminta sama temen yang fiber. Nah saya akan beli, soalnya di kandang itu masih ada sekitar 5 pasang lagi burungnya. Nanti kita akan beli, ikutin saya ya. Jadi di sana itu tempatnya penjual berbagai macam sangkar burung ya, dari burung merpati, ada burung-burung macam-macam ya. Oke, kita akan langsung saja menuju ke tempatnya. Nah oke teman-teman, kali ini kita udah sampai ya di penjual kandang burungnya, tapi orangnya belum ada. Nanti kita cari dulu orangnya teman-teman ya. Ini kandang jemurnya ini nih. Tuh teman-teman bisa lihat ya, kandangnya banyak sekali. Ini berbagai macam kandang, ada kandang burung, kandang hamster, dan juga ada pagupon burung ya, merpati. Nah nanti kita akan coba tanya harga kandang jemurnya berapa. Kita tunggu dulu orangnya, soalnya orangnya belum ada di sini. Ya kita coba lihat ke dalam ya, teman-teman bisa lihat banyaknya minta ampun. Tuh teman-teman bisa lihat banyak banget. Nah itu orangnya udah di sini ya. Yang kandang pintu 10 125, yang kandang 8 pas 100. 120 teman-teman yang kandang isi 10. Pasaran ini pada malas ada ketawa di sini. Satu serole. Satu serole. Ada satu selama ini laris satu. Kita lihat gudang sebelahnya lagi ya teman-teman, soalnya itu kurang cocok. Lihat di gudang sebelah. Nih gudangnya aja banyak banget kayak gini teman-teman, bisa lihat. Nah ini udah ada kandangnya. $120 teman-teman harganya. Boleh kurang mana yang murah mas? Wah. Bes 120 bes, selaris lah kurang mana yang Mana bukan sini backup berapa? Kalau itu kan daerah itu tengah perusahaan. Next yang paling anaknya sih dulu ya. paling lawak dulu ya. Oke bayar baca. Kene ngendik dah, Karanganyar apa ya? Iya Lebak Siu. Nah, kita cobain dulu pintu-pintunya ya.
Oke, baik. Tulangnya mana mbok 100, mbok. 100 ya. Satu kayak ini ke. Yang 6 sekitar 5 65.000. Yang pintu 6 ini pintu 10 120. Nah, kita udah dapat ya. Sekarang kita bawa pulang. Ini pintu 10 harganya 120.000. Nah, ini bahannya lumayan bagus. Ini ya. Tuh, banyak banget. Baik, kita pulang ya. Kita langsung pulang. Kita akan cobain kandangnya. Nah, kita sekarang udah sampai di rumah ya. Kita akan langsung saja pakai kandang. Nah, ini kandang yang tadi saya beli ya. Ini ada untuk 5 pasang burung merpati. Jadi ini pintunya ada 10. Satu buat jantan atas, 2 buat betina di bawah, sama ini juga ya. Tuh, ini juga bawah. Jadi ada 10 pasang pintu. Kita akan langsung saja masukin burung merpatinya ke sini. Soalnya dari pagi itu kekurangan kandang, belum dijemur sama sekali. Kita ambil burungnya di kandang ya. Oke, let's go. Kita masukin satu persatu. Nah, ini bantengnya ya teman-teman ya. Ini bantengnya waktu itu di tes balap. Ini jodohnya diganti karena waktu itu betinanya sakit dan sekarang nggak tahu kemana. Ini banteng. Nah, kita akan langsung saja ke tempat penjemuran ya.
Oke teman-teman, cukup sampai di sini ya video kali ini. Kita udah beli kandang jemur. Jangan lupa di subscribe channel Devan Redava, ditekan loncengnya biar saat saya upload video terbaru teman-teman itu tidak ketinggalan. Sampai jumpa di video selanjutnya.